Hottest Brand Filipino, Putang Ina Edition. Putang ina mo. Putang ina ka. Putang ina. Tang ina. Tang ina mo yan. Puta. Tang ina. Tang ina. Tang ina. Tang ina. Tang ina. Tang ina yan. Putang ina mo! Takting yan. Tang ina talaga. Lah, tang ina. Tang ina. Tang ina mo po. Tang ina mo. Tang ina. Tang ina mo. Tang ina mo puta. Tang ina. Tang ina. Pocha. Putakte. Pochang ina. Ta. Putang ina. Follow for more easy information. Putang ina.